ebintu ebigagotema ngochi ariko bikorera emirimo ekine kigente kenente tete goko ense ya Kenya nigo egendete gwituma na boigo koene kingorwane nyinyi bya COVID-19 abamenyi korwa ensemo ya Nyamaiya iyo gutoka ase ebunge ya South Mugirango ime county ya Kisii litkolia rero nigo benyorera echanje ya bene ase ogwetanga nebinyenyi bya obureire bw'enyama umurobere yo nigo ogosirwa ne serikali ya county ya Kisii bakubwaterana nebyombe bine bikorwania obureire obugose ebinyenyi byo bya likito saranyara asenchira iyo Esabali ya itonigo ya toira wika ase nyagitari ya Nduru level 4 hospital ime ya South Mugirango ase twagendera wika ase nsemo ya Nyamaiya ase umurobeli obwe chanjo ole gokoreka ebyombe au nigo bigenderete kubwaterana amona serikali ya county ya Kisii na boige nyagitari nene ya Kisii teaching and referral eliokorwa obokoreri bw'abachenu ase abamenyi be county ya Kisii Ekiombe kia Africa CDC, Amref, Red Cross, Mastercard Foundation, nigo bigenderete gusira anene asomorobeli bwo kwenanwa gwe chanjo, ilio goikera umubaro monge bw'abantu batarabetwa na konyole chanjo, buna akwenekia Joram Onditi, oyole omo project manager ase kiombe kia Amref. Amref Health Africa, nigo ekobwatera na mone serikali ya county ya Kisii, korwa se obokonyo se funding korwa Africa CDC iyo konyara kabayo kubwaterana na ekiombe kia Mastercard Foundation ase okoro sio murobeleriga wokobeta abantu echancho ya COVID-19 Omusubati Christine Mumanyi yotenenerete echanjo ase county ya Kisii nigo boigo akwanera igoro yomorobelio yo twachaga iga ase chiro ya Nyamaiya tubwate ekerenganga tunyare goikera abantu baito barase chiro nyambaga kana nabasaya bari bagotoka roro ekere banyare kubenyore chanje yako COVID-19 gati yabamenyi korwa Nyamaiya abo banyora echanjo ya COVID-19 mbabwate ayagochia sabamwabo na sabagusi bonsi igana imukashiri tukoli arero oje chiro ete ya Nyamaiya na nyore echanjo neroro Sama tukamange nko wina chanjo na lakini nanyora na ncherero na bitrusi ndani ndochenga tebwate affecting ende yonsi ne rirende amomivu koboko kubura igunga amomivu makemake nigo boigo abantu bonsi basemiwe wesokia ilio konyore chanjo ya COVID-19 ilio wetanga korwa sebinyinyebyo sindani ekakuwa bitirungu tangere ebinte ebinga so mubere munande iganje nakurire dozi yane nachagete ntangani ngachi yakabire nakurite ya gatatu tukawera weterase omuroberiyo iga tunyara ko batokoreta chance ya COVID-19 anyana abantu eri baranya ko bakonyara tunyara ko tugwetanga amono borero bwa COVID-19 oborero beiga karora amina na mona barabo onya ko betire chancho nigo boko base ekerenge sinini okobure neri kubari akagwaida na andi nabo ko enda okore mirimo yao ya butambi abantu nigo besokia asobonge ase chiro ya Nyamaiya gotoka ase bunge ya South Mugirango county ya Kisii elekonyore chanjo korwa soboroire bwa COVID-19 inko reporter ya egetaseni Kiandizi TV korwa ase bunge ya South Mugirango jeni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.